Mawa bwino walero lachiwiri ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chereuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. Thupi la malemu Lucius Banda lifika kuno kumudzi masana ano kuchokera mdziko la South Africa. President Dr. Lazarus Chakwera wati ndokhudzika ndi imfa ya Lucius Banda yemwe anali mlangizi wake. Ndipo munganiza masewero, komiti yatsopano yoyendetsa mpira wa manja mdziko muno ya NAM yati ipeza ofesi yokhazikika pasanathe miyezi 5 ndi umodzi. Takulandirani kunkhanizi. Boma lalengeza kuti thupi la malemu Lucius Banda libwera kuno ku Malawi kuchokera mdziko la South Africa komwe malemu Lucius Banda amalandirako thandizo la mankhwala. Chikalata chomwe nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu atulutsa chati thupi la malemu Lucius Banda lifika pa bwalo la ndege la Chileka ku Blantyre nthawi ya 2 koloko masana ano. Kenako thupilo alitengera ku nyumba ya chisoni ya Kamuzu College of Health Sciences yomwe inkadziwika kuti College of Medicine komwe akalipime. Chikalata chichati kenaka thupili alitengera ku St. Louis Montford Parish ku Baraka komwe kukachitike mwambo wa misa nthawi ya 6 koloko madzulo. Mwambo wa misa ukatha thupili alitengera kusiwa komwe ndi ku nyumba kwawo. Chikalata chichati boma lilengezabe za ndondomeko ya mwambo oyika m'manda thupi la malemu Lucius Banda. Padakali pano mwambo wa misa unachitika ku Rivonia, South Africa komwe nthumwi za boma kuphatikizapo a ofesi ya ukazembe wa dziko la Malawi ku South Africa anakhala nawo. Ndipo President Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ati ndokhudzika kwambiri ndi imfa ya Lucius Banda yemwe anali mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata ndi luso. Mchikalata chomwe atulutsa, President Chakwera ndi Madamu Monica Chakwera ati luso la Lucius Banda pomenyera ufulu wa anthu osauka kudzera mu nyimbo linathandizira anthu ambiri kukhala ndi chiyembekezo komanso kukwaniritsa masomphenya awo. Iwo ati Lucius Banda anathandiza kwambiri pomenyera ufulu wa demokrasi mdziko muno komanso polimbikitsa ulamuliro wa chilungamo komanso polankhulira anthu osauka. Mchikalata chichati mbiri yabwino ya Lucius Banda poyimbira anthu ovutika idzakumbukiridwabe mpaka kalekale. Dr. Chakwera ndi Madamu Monica Chakwera atinso ntchito za chitukuko zomwe a Lucius Banda anagwira ali phungu wa nyumba ya malamulo zidzakumbukiridwabe. Iwo apereka uthenga wawo opepesa ku banja la Abanda, anzawo ndi Amalawi onse mu nyengo yowawayi. Padakali pano chipani cha United Democratic Front UDF chapereka chipepeso chake pa imfa ya Lucius Banda yemwe ankadziwika kuti soja. Chikalata chomwe chipanichi chatulutsa chati imfa ya Lucius Banda yakhudza kwambiri dziko lino kamba ka luso lake lapamwamba. Chipanichi chati kupatula luso lake la mayimbidwe, Lucius Banda anali ndi chidwi pa chitukuko pa nthawi yomwe anali phungu wa nyumba ya malamulo. Chipani cha UDF chapepesa President Dr. Lazarus Chakwera pa imfa ya mlangizi wake komanso chipani cha UTM ndi oyimba onse. Ndipo mtolankhani wathu Simeon Boyce akuunika za moyo wa Lucius Banda mulipotiri. Katswiri pa ntchito yake. Chimene ndinganene ndichoti ndakhumudwa kwambiri ndikumva kupweteka mtima kwambiri kuti mzanga ujati magwirizana kwambiri kuti amarira. Ungamulongosole bwanji Lucius Banda choyamba ndikufuna kuti ndinene kuti ndinakumana naye, I think it was 1989 or 1991. Amayimba ku Limbe Tobacco Auction Floors. Masiku amene what used to happen is foja ikamagwiritsidwa amabweretsa mabandi kuti azayimbe kuma auction floors kuja amabweretsa nkhonya. So Lucius
anabwera usokonkwe ndachina Paul Banda anali mnyamata ndeno amaimba nyimbo za Lucky Dube, you know, and he was very good. Then ine nditamuona ndinangoti munyamata uyuyu ari ndichani ndi talent. Ndinapita kwa yeye kwa Lucius ndinamuuza kuti mfana uri uri ndi future. Naye oyimba wa gulu oyimba nyimbo za chamba cha reggae la Black Missionaries Peter Amidu wati Lucius Banda anali ndi luso lomenyera ufulu wa anthu osauka komanso analimbikitsa gululi pa nthawi yomwe matafali anamwalira. So Lucius Banda ndizamusowa kwambiri gulu ma Blacks kwa makaso akutilimbikitsa kuti apanga tienayo ni music kuchokera mnthawi imene matafali anatisiya anatilimbikitsabe kuti osasira pompa kuti ntchito zimene wagwira ntchito zabwino kwambiri kuchokera music ngati mongaso ineyo ndikumbukira ndili mwana ndinakhaso ndikumvera kwambiri nyimbo za Lucius kufika na mmene dakula chonchi makhaso tikugwira naye ntchito limodzi komanso kuti naiso analiro zichepesaso kuti samaoneka ngati otagwira ntchito ndi ana koma makhanga tikugwira ntchito limodzi. Malemu Lucius Banda adzakumbukiridwa kwambiri popititsa patsogolo luso la zoyimbayimba mdziko muno komanso adzakumbukiridwa ngati munthu yemwe amayankhulira osauka. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Ndipo pamene anthu akupitirira kupereka uthenga wachipepeso kutsatira imfa ya katswiri oyimba Lucius Banda, mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za luso komanso zisudzo Q Malewezi wati dziko lataya munthu amene anali odzipereka pa ntchito yokweza luso komanso mayimbidwe mdziko muno. Amalewezi atinso soja ndi mmodzi mwa Amalawi omwe anathandiza kuti mdziko muno mukhale ulamuliro wa demokrasi. Zambiri mulipotiri. Amalewezi ati dziko la Malawi lathyoka kumbali ya za luso kamba kotaya katswiri yemwe luso lake kukhala kovuta kudzalipezanso. Iye wati ngakhale kuboma ndi odandaula kamba kuti Banda analinso mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za luso ndi achinyamata. Imfa imene yotaya munthu ngati Lucius Banda ndi imfa yopweteka kwambiri. Kwenikweni tikaonanso kumene tuchokera ngati dziko tataya anthu ofunikira ndi pa nthawi ino yoti sitinamalize kulira misozi sinaume komataso munthu ngati Lucius Banda amene amatumikira president mbali ya maluso art. Mmodzi mwa oyimba omwe anathandizidwapo ndi malemu Lucius Banda, Bile Kaunda, ati dziko la Malawi lataya munthu ofunika kwambiri atipoti anali odzichepesa komanso okonda wena. Iye wati chidziwiraneni ndi malemu Lucius mchaka cha 1997 iye wapindula zambiri kumbali ya mayimbidwe ngakhalenso kundale. Winanso yemwe wayankhulapo pa imfayi ndi McDonald Mlaka Maliro yemwe wati adalimbikitsika kwambiri kuti ayambe kuyimba ndi Lucius Banda ndipo wati atajambula chimbale chake cha dzanja lalemba Lucius adamutenga kuti adzimba limodzi mu Zembani Band zomwe ati zidampindulira kwambiri. Chasanani kuti akafuna kuti zinthu zina zake zichitike mmene iye wachiganizira amayesesa ndithu kuti zinthu zichitike mmene iye akufunira. Mwine niwe maona ngati zosatheka kapena zopanda ntchito kapena zosagwira komano at the end of the day anapeza kuti chinthu ichi chatheka nonse mukusangala. Malemu Lucius Banda wakhala akutumikira Malawi m'mayimbidwe kwa zaka pafupifupi 30 ndipo adadziwika kwambiri atatulutsa chimbale chake choyamba mchaka cha 1993 chomwe chinali ndi nyimbo monga Mabala, Get Up Stand Up komanso Life on Earth. Banda wakwanisa kutulutsa zimbale 19 ndipo wathandizanso kutukula luso la oyimba ena ochuluka mdziko muno monga Lulu, Dan Lufani, Koschiwalo komanso Nepman. Paul Mlowoka, MBC News, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, bwanji tionenso mitu yake. Thupi la malemu Lucius Banda lifika kuno kumudzi masanano kuchokera mdziko la South Africa. President Dr. Lazarus Chakwera wati ndokhudzika ndi imfa ya Lucius Banda yemwe anali mlangizi wake. Ndipo mu nkhani za masewero, komiti yatsopano yoyendetsa mpira wa manja mdziko muno ya NAM yati ipeza ofesi yokhazikika pasanathe miyezi 5.
takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati yakwanitsa kufikira pafupifupi aliyense mwa anthu 4.4 miliyoni omwe anakhudzidwa ndi vuto la njala mu ndondomeko yopereka thandizo kwa anthu osowa chakudya mdziko muno. Dodma yanena izi ku Lilongwe pa mkumano omwe inakonza ndi akuluakulu amakhonsolo a mchigawo chapakati. Zambiri mulipotiri ape. Malinga ndi nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma, ngakhale anayamba ndi kumaliza mochedwa ntchitoyi, iwo akwaniritsa kufikira pafupifupi munthu wina aliyense yemwe anali pa mndandanda wa anthu 4.4 miliyoni omwe amakhudzidwa ndi njala mdziko muno. Iwo atafikira anthu ndi chimanga, ufa ngakhalenso ndalama pafupifupi 61.6 biliyoni kwacha. Komishonala wa Dodma a Charles Kalemba wati njala ikadali vuto lalikulu mdziko muno ndipo ntchito ya nthambiyi ikupitirira kukula. Iwo ati nthambiyi ikugwiritsa ntchito ndalama zambiri pogula zakudya zothandizira anthu malo mokhazikitsa ntchito zowathandizira kukhala ndi chakudya chokwanira. Ngati Dodma tayamba kuchoka pakungoyang'ana kupeza chakudya kuti tikapatse anthu, komanso kuyang'ana kuti kodi tithandiza bwanji azinzathu amene ali ndi udindo onesesa kuti dziko lino lilibe njala, kuti apange dziko lino likhale lopanda njala. Mwachitsanzo response plan yathu ya El Nino tayang'ana mbali yakuti tipeze chakudya tikadyesa anthu, komanso kuti anzathu au nduna wa zamalimidwe athandize alimi kaya kudzera mmamega farm kaya kudzera alimi amene amalima m'madambo kuti alimenso apeze chawo chakudya. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la World Food Program a Simon Daniele wati bungweli lithandiza anthu 2.1 miliyoni ndipo ati pakadali pano ali pakalikiliki kusonkhetsa ndalama zokwana $80 million zotagwirire ntchitoyi. Mawu ake DC wa mboma la Nkhotakota a Ben Tono wati ngati makhonsolo ndi wokonzeka kugwira ntchito zosiyanasiyana zothandizira anthu kukhala ndi chakudya chokwanira monga ulimi wa mthirira. Kwathu ku Nkhotakota kuja tiri ndi madzi ambiri, tiri ndi nyanja zokwana 7, tirinso ndi misinje ambiri, ndi zongofunika kuti tilimbikitsane anthu yenera chakudera komanso ma partners ena amene angabwere kuti tithandizane pa nkhani imeneyi. For your own information, ifeyo ngati district council taika ma district development plan yathu muri nkhani zokuza irrigation, komanso we have reforms, ma reforms athu we are also touching pa nkhani za ulimi amene wothirira. Boma linapeza kuti anthu 4.4 miliyoni mdziko muno ndiwo ali ndi njala ndipo akuyenera kulandira nawo thandizo la chakudya mu ndondomeko yothandiza anthu okhudzidwa ndi njala ya chaka cha 2023 mpaka 2024. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Mafumu awalangiza kuti adzipewa mchitidwe wa chinyengo kuti chitukuko chizifikira pena paliponse mdziko muno. Mfumu yayikulu Maliri ndi yomwe yanena izi pomwe makweza abusa a Ruben Banda kukhala group Nguluwe na Siyame ku Lilongwe. Pomloka wadzandiza mbiri. Mfumu yayikulu Maliri yati ili ndi chiyembekezo kuti kukwezedwa kwa abusa Ruben Kachala kuthandiza kwambiri kumbali yothesa katangale, atipoti ali ndi kuthekera kogwiritsa ntchito ziphunzitso za Chikhristu pogwira ntchito yawo. Abusa amabusa mfumu amathandiza mbali ya corruption, kama kana corruption alibi kama ungoma mziwa ndiswa na mtu funi mkwezi afika singu chifaye ni mtu wa Mungu corruption sankena. Kumbali yake mbusa Ruben Kachala wati achita chilichonse chotheka kuti miyoyo ya anthu mderali ipindule kudzera ku utsogoleri wake. Mulungu ni muwiri kale, mfumu ya mafumu komanso mbusa wabwino. Ndiye kuti yeye mulufumu mweyo mulubusa. Ndiye kuti ine mbusa nkhala mfumu sikonso zisokonekerana chifukwa kutengera zimene ali Mulungu. Munthu si mbali imodzi yokha, yemweyo ni mzimu, yemweyo mthupi. Mfumu yatsopanoyi yati iyika chidwi chake kwambiri pothandiza chinyamata kuti athane ndi umphawi polimbikitsa maphunziro mdera lake. Pomlowoka, MBC, Lilongwe. Mu nkhani za malonda a National Bank of Malawi ati ndokhutira ndi momwe ena maophunzira omwe anawathandiza kuti achite zinthu za luso la makono pa sukulu ya University of Malawi UNIMA akuchitira. Malingana ndi mmodzi wa akuluakulu a banki iyi a Christopher Chilenga, mwazina achinyamatawa apanga upangiri woonetsetsa kuti kompyuta za mu banki
zikugwira bwino ntchito, komanso upangiri wina otha kuwunika kutentha kapena kuzizira kwa malo omwe pali ma ATM kumakhuzira kagwiridwe ntchito kamakinawo. Iwo amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pomwe ophunzirawa amafotokozera momwe upangiri wawo umagwirira ntchito. Amene otalandira ndipo tikwathokoza chifukwa cha khama lawo limene aonetsa kuti atha kutipasa zina ndi zina mmene ifeyo mwina tilibe mayankho malingana ndi mmene timathandizira makasitomala athu. Ngati mmene akuonetsera kuti macomputers amene timatha kugwiritsa ntchito monga mmene timadzera kuti mbanki masiku ano tikamati service mbuyo kwa service ipo kumakhala kuli macomputers ambirimbiri. Lero akutisonyeza mmene makompyuta tingayang'anire kuti tisamakhalire mavuto ambiri tikamaseva makasitomala. Zinatitengera ma week 5 kuti tipange implement project imeneyi, komanso ndiyodalirika munjira yokuti izapangisa ma officers amene tanazo kuti anthu amene akuyang'anira the system kuti azikapanga attend ku system jakakazoti mwina ma systems ena like we can say resource systems akakazoti apitilira pamwezo amene anayikidwa atha kukakonzeratu system jaisanafike poti nkuonongeka. Bungwe lomwe limayang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports lalimbikitsa adindo omwe alowa kumene mu komiti yoyendetsa mpira wa manja ya NAM kuti akonze nyumba yawo ndi kupeza ofesi yokhazikika pasanathe miyezi 6 Mkulu woyang'anira za malonda ku bungweli Alimbani Matola anena izi kumathero a sabatayi mu mzinda wa Blantyre pamwambo oyika pa mpando adindo atsopanowa mu komiti ya NAM. Norbert Jameson wadzandiza mbiri. Amatola omwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu anati ndokhutira ndi anthu omwe asankhidwa mu komiti yatsopanoyi chifukwa ndophunzira bwino komanso odziwa bwino ntchito yawo. Iwo alimbikitsa komiti iyi kuti iyike mfundo zopititsa patsogolo masewerowa. Timalimbikitsa kuti muli ndi golide m'manja mwanumu, koma chimene chikufunika nkungoti akonze nyumba. Ndi namba 1 tawuza kuti mwina pasanathe miyezi 6 akhale ndi maofesi okhazikika, alembeko anthu kumeneko, anthu akamapanga ma meeting aziti apita ku office ya Netball Association of Malawi. Pachizungu amati secretariat. Zimenezo talimbikitsa kuti ngati council ife tiyenda nawo ndipo tionetsetsa kuti chimenechi akwaniritse. Talimbikitsanso kunena kuti awonjezere ukadaulo kwa oyimbira komanso makochi. Wapampando wa komiti yatsopanoyi Mai Vitumbiko Kubuduza wati ayikakale ndondomeko zingapo zofuna kupititsa patsogolo masewerowa. Tina kamba za ndondomeko 5 zimene tikufuna kuti tipange focus chaka ichichi. Kunena kuti tikamafika kuti tukufika chaka chamawa tikhale titapanga implement zinthu zingapo zimene tikuona kuti zitha kupangisa kuti netball ipite patsogolo. Ndemwa izo ndizokhuzana ndi ndondomeko yakawerengeredwe ka ndalama kunena kuti ikupitidwa mu njira zoyenereka, komanso zinthu zokhuzana ndi grassroots development imene tikuona kuti ndimene sinafike pa potential imene ingafike, pali zinthu zokhuzana ndi ma competition amene mwakambaja ngati ma national league. Mwezi watha bungwe la Malawi National Council of Sports linasankha komiti ngati yongogwirizira maudindo pamene komiti yonse yoyendetsa bungweli inatula pansi maudindo awo. Komiti yatsopanoyi igwira ntchito mpaka chaka chamawa pomwe chisankho chidzachitike. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Thupi la malemu Lucius Banda lifika kuno kumudzi masanano kuchokera mdziko la South Africa. President Dr. Lazarus Chakwera wati ndokhudzika ndi imfa ya Lucius Banda yemwe anali mlangizi wake. Ndipo mu nkhani za masewero, komiti yatsopano yoyendetsa mpira wa manja mdziko muno ya NAM yati ipeza ofesi yokhazikika pasanathe miyezi 6. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital,
tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Blessings Chileuka, mawa wabwino.